Pastilan. Let's go! Yo, what's up mga chukoy? What? Grabe pang ito. Okay, pag ka na mo diri sa Talisay. Mauli ni Ogon. Diluan. Amigo diri. Looy kay murag iso na nabasa. Nabasa sa uwan. Hey guys, what's up? Ayan. Oh yan, amigo. Amigo! Pastilan. Pastilan. Datang luya eh. Sabay tayo ni panihapon. What? 100 kita chip. Tunggu ke amigo dire. Nah. Kita poy si Angkol. Paano masabi? Si Angkol, ikapoy ng Angkol. Sampai yun traffic. Impas. Abanti kamay, abanti kamay. Stop! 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 Stop!